Singtam horror story na aiki wari taribu mayam putram na uksari ado wari se liba matamda soi krabasu ngakpi gani horror story se aseng bathok khiba wari da mayam na tabada kritang nungai na naba kra semdok semjin tawjraga muk puthok sabane ado family punna tamina bada nungai taba matang su soidana yawe aduna kra headphone gumba hapiraga tapiyo haishaninge ngasi gai wari horror story asige maming na itaima akhatpi dugi thawai duna haina mingthole taminarasiko akhoi gai imung se yamna nungai pa imung oi pane apane amane isene aine khoi mari khaktang leibane ado akhoi sumaina nungaina leibane akhoi gi yumda ge khara satlaga akhoi gi loksang asauba amaso laye pamlo asumna nungaina leirampa akhoi gi imung se karamna awaba imung oirakhibage haiba dusu mayamda haisage aina class 10 pass tawraga imphal da abaga magana laik tam nana bathare isega makhoina yamna kanna akhoi gi pamlaudo adudagi mana masing tharaga madudagi phanglakpa sen kaya aduna yolaga amuk akhoi gi aigi laik tambagi paisa pumpa aduda hunbane adu khra leiraga aina class 11 tharam taige aduda ise do mayum panthokre ise do akhoi gi khunda panbane duma su yamna nungai pa sunataba yamna laira pa sunataba imung amada makse palle ise ne hek yum pan khibadagi akhoi gi imung se khara khara wa haupane adu oirabasu amaga apagana ko makhoina kanna honatuna ai se mi oitaba ate haiduna hona pi paduda aina ko yamna ai se nongmadi sarkar gi thabak tawrabasu tawdrabasu apaga maga de soitana nungaina thamke ko haiba wakhalda ai se lai kanna tambi bane ishorna sumtho o haidana tambana karino khangde ekoi khulki secretary do magi nupi leitaba adugi ma thabakka adum yaubi bane pado aduga nongmadi thabak yauraga khara thengna halakpa matamda akhoi gi satpham lambi do khara wang bane aduga makha duna khara ngamba khitang kutpa mafam oiba ado apana chatpada nungaina ba haidna khoi u do yunglaga wana phajana pullaga sembi bane laibak thibadi papana aduda saido pairaga khoi gi satpham gi lambi duda adum lakpa matamda wado khara kuirabarana karina mapangkal yaudabadagi pek tektuna apado ching makhada onthabi bane ye thangba makhong do yamna kanna sujin khibadagi mahak chatpa ngamdre akhoi gi yumgi akoiba naknabada laiba ma makhoina khara chensin piraktana apado yumda pubirakle adudagi ma ki makhong do khoi gi maipad ama leibadu da yenghanba matamda makhong do saru do yamna thina sokle kaire haina haibadagi adum chatpa ngamkhidre adudagi apa do imphal gi rims ta puduna layengle ai su pauta duna apa gi manakda ai numit khrani ai school dagi lip lauraga ai apa gi seba tawduna leire do apa gi makhong do matham khra leiraga di pharakreba pharaklaga suma thabak akanba subadi ma ngamdre ado aigi aina tamba school do ado private oibani na school tha gi phi du so mayam to le dagi aina leiba mafam rentu gi phi pi bagi su pi dabada yumbu duna yamna saw khreba ko aisu mohoina ngang bado nungai tabadagi apa ai lai tamba tok lage haibada amana khri to kadara akhoida pini haibado chindadi nungai tabagi adum haijarabasu mohoina wabado ubadai nuaitre da akhoi isega ibaigana aigi school gi fee do kayano haina loina school gi fee so amasung rent ki fee so singdok pire asumna tha ani hum dum haujin khre adu so amuk makha school gi fee amadi rent ki fee do so amuk ka pisa du to lebako adu aina amuk so ibai khoi da hai badu ikai re akhoi gi pamlau da thaba mana masing mayam adu so apaga magana hona bangam da badagi
loina san changduna kaya amasu cha thokpikre aduga mana masing do matam chana yengshin bi tabadagi napi su mayam hau thokre aduga matam chana lokadaba sing adu su loktabadagi mangduna pattuna loina mangbasu yaure do aina apagi makhong do soidna farakani haina khanbane isor da su kanna khurumjabane adubu tha mari helaklaba manga surakadro fawa pado makhongna mado chingda thabak suba chatpa sungam ngamdre ama su apagi seba tauduna adum laikhibada ma ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯝꯂꯧꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯛꯄꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯁꯨꯡꯐꯪ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯑꯩꯗꯣ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯄꯥꯒꯤ ꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯗꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯤꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯨꯟꯕꯤꯒꯅꯤ ꯏꯆꯦꯒ ꯏꯕꯥꯏꯒꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯕ ꯏꯃꯨꯡꯃꯛꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯑꯄꯥꯒ ꯑꯃꯒ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯨꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯒꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯗꯣ ꯑꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯕ ꯇꯣꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯈ꯭ꯔꯦꯕꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯏꯃꯥꯒ ꯕꯕꯥꯒ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯟꯒꯅꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯕꯁꯨ ꯇꯣꯛꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯂꯦꯞꯀꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯃꯤ ꯄꯔꯤꯈꯥ ꯐꯦꯜ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯆꯍꯤ 3-4 ꯍꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯗ꯭ꯔꯣꯞ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯝꯂꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯣ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯪꯕꯅꯦꯕ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯄꯥꯝꯂꯧ ꯎꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯈꯥ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯇꯩꯃ ꯑꯃꯒ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯃꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯣꯟꯕꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯣꯟꯕꯤꯌꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄꯩꯁా ꯈꯔ ꯄꯤꯕꯤꯕꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯒ ꯑꯄꯥꯒꯗ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯝꯂꯧꯗꯣ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯥꯒꯦ ꯁꯔꯀꯥꯔꯗꯒꯤ ꯂꯣꯟꯁꯨ ꯂꯧꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯐꯖꯅ ꯎꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯃꯒ ꯑꯄꯥꯒꯗꯁꯨ ꯌꯥꯕꯤꯌꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯝꯂꯧꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯉꯟꯅ ꯆꯠꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯝꯂꯧꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯁꯪꯗꯣ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯐꯖꯅ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯌꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯄꯥꯝꯂꯧꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯄꯤ ꯍꯧꯔꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯐꯖꯅ ꯐꯥꯟꯗꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯛꯇꯒꯤ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯌꯥꯜꯂꯨꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯝꯂꯧ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯦꯛ ꯊꯪꯅꯕ ꯄꯥꯝꯂꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯎꯕꯤꯌꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯦ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯃꯒ ꯏꯇꯩꯃ ꯑꯃꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯖꯥꯠꯂꯥ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯎꯕ ꯁꯨꯡꯎ ꯎꯗꯦ ꯏꯇꯩꯃ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯎꯏꯌꯦ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯤꯡ ꯀꯧꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤꯅ ꯀꯧꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯁꯨ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯏꯌꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯄꯥꯝꯂꯧꯗꯨꯗ ꯏꯇꯩꯃꯗꯣ ꯂꯥꯞꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯎꯏꯌꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯉꯦ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯂꯥꯞꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯕꯒꯨꯝ ꯎꯏꯌꯦ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯨꯖꯥꯛ ꯈꯔ ꯊꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯟꯅ ꯇꯧꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯥꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯂꯩ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯕꯅꯦ ꯏꯇꯩꯃꯗꯣ ꯃꯁꯛꯇꯣ ꯎꯕꯗ ꯑꯩ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯇꯩꯃꯒꯤ ꯃꯁꯛꯇꯣ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯌꯦ ꯃꯁꯛꯇꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩꯌꯦ ꯑꯩꯅ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯂꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯇ ꯌꯥꯎꯕ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯟꯕꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯏꯇꯩꯃ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕ ꯃꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯄꯥꯇꯣꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯆꯥꯗꯨꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯅꯦ ꯈꯨꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯅꯪ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯕ ꯇꯣꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯪꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯇꯣꯛꯇꯦ ꯏꯇꯩꯃ ꯑꯩ ꯃꯈꯥ ꯇꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯄꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗꯣ ꯈꯔ ꯐꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯗ꯭ꯔꯣꯞ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯏꯇꯩꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯥꯒ ꯃꯥꯒꯅ ꯊꯕꯛ ꯅꯪꯗꯕꯗ ꯇꯥꯃꯣꯒ ꯏꯇꯩꯃꯒꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯌꯦ ꯏꯇꯩꯃꯒ ꯇꯥꯃꯣꯒ ꯊꯦꯡꯛꯁ ꯅꯅꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯇꯩꯃ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤꯗꯤ ꯇꯥꯃꯣꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯕ ꯐꯪꯗꯦ ꯏꯇꯩꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯎꯏꯌꯦ ꯃꯥ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯪꯉꯦ ꯏꯇꯩꯃꯅ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ
kanna ngamdabane hojikti khra khra pharakpado church ki thabak suba angang singdo madu khra khra yengchinba oina chatle ma pamlauda thabak suba ngamdabadagine hojikti lagbidre natai ma itom ta subane khumme asumna itai maga aiga ahan ba oina numituda sakhang mai khangnare madugi matung tarakpada di aigi purakpa sakyom aduga itai maga punna chaminaba kaya suyawre asumna matam khra haukhre do ado aidi itai mado aigi hek pokminaba iyam pagi nupigum yamna respect pijabane ado itai madudi krino magi mong dudi ai krino ma khalak pane magi mong duda magi pamlauda ayamba matamda laitre aigi pamlauda laklaga adom aina thabak subado oina yenglaga adom laibane madi nongmasu aina thabak supagi waduna pamlaugi sangmanung aduda tumduna laibaduna itai mado sangmanung aduda changlakpaduda ai khangpek khange itai maduna magi khubomda kangphai macha ama chikpado mado lauthokpio haibire aina krino itai ma kakphai macha ama chikpo phawba adu kibrane adudi itai mana adum lauthokla sumaya badubu hairaga aina kakphai do lauthokpiye dagi itai magi khubomdo adda i do ngangsang na chentharapada itai mana i sikhra tai thokpio John haibada aina krino itai ma i dudi itai ma tai thokpio ngamdrabro itai ma bu khotek pasunatana hangbada nabuk phattaba tawganu John nangi pamlau sida thoina lakpiraga nangonda pakhol chibadu nangna harauna tawdrabdi ko itai ma ikai bini amok lakpiroi tabane haibaduda aisu nuaitraduna aigi phi mache to aduna itai magi khubomgi i do tikthokpiye itai maduna aingonda munna yenglaga yon atuti itai ma chatpige ko hairaga chatki tawe aduga yon itai magi khongse karino irom lumme thang mangamdre kita paibio haibne aduda aisu handak mukti kriso haidre itai magi kakpai sikhiba khubomdo madu aina tap tap paibi bane itai maduna yare krino hai mina hai padi khijik khakta mana tawbuna mayama krino pano hairaga no phet tawramaga itai mado chatkre aisu noktuna atum leihore numitudagi aisu itai mada ngan pa wakhal ama khan ba haukre nong phau bangan ba nangtringai da ai haukalaga ai pamlo chaning pana ngau ba haukre itai magi pamlo ki thabak ayam baso aina subire hujikti saglom pu baso mathel do hauna pure hujikti itai maka aiga thok tuna adum chaminare apaga amaga di aina thabak thawa yauna subado uraga makhoi di amna harau bane ado akhangde aigi wakhan sidi karino itai matu ki wakhalda aise nutegi pamlo chaning bado makhoi di khangbide akhoi pamlo gi chuchak pambi singadu yamna fajakre hujikti lep muk hena ainondagi hena loina wangkhre itai makhoi gi pamlo du chuchak mayam thai ado itai mado thabak subaga amata udreba hujikti chuchak pambi singduna loina khankibada ai mathwai se kradi nungai tabane numitto ai lau chalarosra di khalle nong su yamna kanna lakpa ado itai maso soitana ngasidi lakto bumande haina aina khandana ai se lau chalarosra khalle ado krino khangde hekta chatning lakpadagi aina khoi kaka khoi da prap sat khiduna makoi gi yempak to laururaga yempak uplaga ai pamlauda dum lakhre lau yauraga krino ai wakhal se adum itai makhoiram ki pamlaudo yenglaga wakhan se dum khallaga laikre aduga atia mathak ta su nong se mosen muna lakre krigamba nong churak laba su su tanna ba haiduna akhoi gi loksang gi mathak ki aho bado khra koi gi chirang phataba sleiba sing aduna khra loi mention laga adu su sem loi thokre aina nong do khajik khitpa suba horak bane adugi tanja adudane kanano amana thapna jon kobugum ama tagbada aise itai ma male haituna mapanda chenthoroklaga yengbadade itai ma do satin phatabi ama uplaga akhoi gi loksang tamna prap lagbado ayuye aise ngahak tangda mihunchi swai law bane
Itay mado ngasidi laklaroy khaluraga itay malaklamado ay angakpa phawbane aduga amuksu ay yamna pakhatpa amasu phawe karira hairaga akhoigi thangnaba khajiktang thapnaba leiba lau uba misingna ukhraga kari akhoibo amuk pataba khangadra natraga kari khangadra haina aise amukso kibasu phawpagumsu tawe itay maduna aige khut pairaga nong chui laone hairaga ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯧꯁꯪ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯗꯩꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯏꯇꯩꯃꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯆꯣꯠꯄ ꯅꯣꯡ ꯆꯣꯠꯄꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯌꯦ ꯑꯩꯅ ꯏꯇꯩꯃꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯌꯦ ꯏꯇꯩꯃꯅ ꯍꯦ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯄꯥꯔꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ 이따이마기 비도 아이네 오이네 떼톡비오 하이브로 항니 넌기 록상다 락라디 넌 시바도 본 톡트로 아두디 넌 떼톡비 펌 톡트로 파레 아두디 아이 떼톡비게 하이두나 아이네 비두나 이따이마기 쏘리바 합장도 깡나나바 파자나 떼톡비레 농도 깐나 주타라크레 마콘나 그리슈 따드레 농 마콘 락다 따그레 아솜나 누미뚜다 aina itay magi mafamda ahan pa oina tawhay taba tabak ama tawbikre adubo itay masana su haraw na yadu na tawkibane tabak to masigi matungda su itay maka aiga anirak haksang ki mari thamnakre madudagi makoygi maki nupana amadi yum ki mising na itay mato khara singarabra karino natraka mina kari pau tampibra karino khangdre ma matomta pamlauta hek laklambado magi nupa lakba matam su yawe aduga natraga magi manembo ka lakminaba matam su yawe akhoi ani unapaki matam se kaya phangdabane aisu utai maka unaning paki wakhalda atum nungtigi pamlau satpiye adudagi nongmadi makhoi ge mi kana su yawtana tay mado matomta lakpagi tanjado aina uye aina ngasidi lemna thararoi khanduna itay mado maki manakta sadpiye aduga itay mado kutang paiduna aikoigi loksang tana aina porake duga aikoigi loksang manungda wari sana na maka aiga phamina duna laibane makoigi yumki misingna mabu khara chingnakhre haibagi paw sumana aingonda tambibane aduna mana sumna haiki John nang kai ga unabase toina unarakumsi natrabadi ay yamna wagadawre haibadagi adudi itayma ngasi unabasina amuk matam khra unararoi se haibuna maga aiga laiminabane akhoi ni hek laiminari ngai matam aduda khanghaudana akhoi gi loksang adugi akoibada mi mayam laangpagi makhol amatai haiduna akhoi ni phuk haugatuna firol lotion pa honari ngai da mi mayam nupi nupa mayam ama khulgi mi mayam ama changsilagtuna akhoi ni bu phare duga aibusu kaya ama phure itai maso makhoi gi mi singna kaya ama phure aido aige ama ubada aise mapi taduna aise kapning lagbane ikai pana loibane ikai manduna aise tawfam khangdraduna ngaw khraduna ko akhoi gi pamlo adudagi aise kanna chenthokpi khre aduda mi mayam nupa singaduna aibu kanna tanabiye adudagi aina aise lokhada chenthagre adagi lok manungda chenthagre adudagi lok tagi amuk kakhalaga umaya maraktuda mathong maram khangdaduna ay pangchen ta sen khre ay butanarakpa mayam adusu tanabado ngamdabadagi makhoi dum lehorabaneba adudagi ahing tumai wana atum umang aduda ahing tule aise mapi se suklep lepte adum tae atubo ay khalle aina tawrupadugi mahay aina phangpuni ko haibase ay khalle aibu amakhana apagi amagi mamangda amadi ichega ibaiga makoigi mamangda aibu amakhana makoigi mamangda lepa ngamgadra khanbada ai waba oibane sikrasida haibu fawba khanbane asumna khanna adum nongan mangaibane sukna mamba hing aduda karisu manga leitaba mfam aduda u adugi mathakta aina phamduna adum leibatuda itay magi khonjen manba ama
John John haina korpugum mama aina tai ai yamna ki basu fawe taseng na itay maki konjel le mado itay mado bukram tarong gadra may amna pubiram gadra adagi ikay man na ma siram gadra hay bu faw ba ay kan bani nongan dringay da ay umanga do datigi wa ana sing mathagtagi kumtharak laga tampaki mafam yawna na ba ay se thorak pane umangtagi adu thokpirak laga ay se adum lakre aduga aina hana renta leramba mafam imphal gi mafam adu tana lakre yumpu aduna soibu masak hana munna khangpanina aina haisabadagi mukhoigi ka ahangba matam khatiktang leike haibada yapidana phiron khra sum khoi yumpuna pibidana ai leiye mafam aduda su numitang athengba hek tum thabaga John haina itay maki khonjel do atum korokba hekta tum ke tawba tumba sungya ya daba asumna itay maki wakhan do atum khanba kiba su yamna kiba asumna nong hekta ngan kiba ay yamna wakhi asumna hafta amuk se leiraba matungda nongma imphanta aigi phut amatang leike haiduna yumpu duna pibiba paisa khra do puraga ay imphan manungda satpane aduda aikhoi khungi ine ama marak ta imphal da poche yon bala ko do khangu duna thengna baduda ai se ikai budi amne ikai bane adu bo ai ine tu ge manakta changlaga aina hange ne amaga paga du kram dawra ai amna lan khrene ai oktaba macha poklu bana amaga paga du amna wahan khrene hai bada ine tuna tamme amaga paga du dum kap tuna leibane nang krai da leiram gadra thiba su phangte hinglibara natraga sikhra haibasu khangte haina dum kaptuna leibane ado nang ki taima to adu so numit mari ni sure laikitaba thori anduna sirampane khun ki mamang ta ikai bana ma ki nupa na ma ku thina chu phupi khiba aduda ikai man tuna ma sitok khibane asum nei ne hek tamlam pa mikup tu dagi ai ge mathwai do yamna nungai tabane mittagi pi ta khibasu khanghaude ai ahing oirakani khanbada yamna wakhibane ahing oire chak chare tumle adubu tumthaba sungya ya de hek tumthabaga ai mangta itai mado hek ta ui aduga John haina yamna wana kaubado adum tabane ai tumba hek ta ya de mase pomba sibo itai maki irala natraga ai ke irala ai khanpam khangdabane hujik kri tawraga itai madugi thawaina ingna sekna leina na bakri tawsra akhan bada ise amna wa boy bane nong maso ahinga ma nong yamna kanna su bane numito ai tumba suja ya de nong kanna su khiba itai makai ga ahan ba khangna khiba ma ka leimina khiba numitu gi wari do atom ningsing do lei bane adudagi ai se kamdau no tum khibano haibado ai khanghaude ai gi mangda itai mado mi mayamna tanar ai bu amukta kanbiyo haiduna ai gi loksangda chensilakne adudagi ai no itai magi mateng pangke khanduna ai na sing mathakta ka ke honabada ching makha da tharo on thakirame ai do amna wana itai ma lawe adudagi ai na mikap khangthok thoklakpa matamda ai gi kangthon gi hek maningda mi ama lepagumna khangu uwe ai se khangprek khange aduga masam so chap yungne pakhat kana mitse amuk uisilaga amuk pangthokpadade saktam do adum leite aina thenglaba ahing oiraba so thong hangtoklaga ai gi hek ka thangnabada leiba inaw ama leibado adu khawdo aduga magi kada aiga punna tuminai nongan bangai nong hek ngan bagaina posei loisilaga yumpugi maduda ai matam khra khunda satke aduga ai soidana amuk lakhini hairamaga ai yumtudagi thorakhi ai khunda sangba haibadudi ai tasengna ngamaroi amage apage mamangda isegi ibaigi amadi khungi misingi mamangda ai lepa amuk khanna ngamaroi khallaga aigi ine ama mauta mayum panbado magi manakta matham khra leirorege ki khanna aina awang bio sitana bas thapam adom tamna ai khongna ithanta adum itai magi wakhal khanna
ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫